Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang Arat do Aphan ta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Forum for Hills Autonomous State Movement atum pherang ke amai ingni ponsi Hemprek Aphuthak kachingki kachethan ponchi Aphan hawar Arat atum Aphan kachopapon. Pini niphai inkoi mati jonga chiklo Forum for Hills Autonomous State Movement atum pherang ke amai ingni ponsi nonangkileji niphai inkoi rake thomani dongkamukam town club holalong article 244A Hemprek Aphuthak kachingki kachethan ponchi arni pathik ponlo lasi laso along hawar arwada tumta party dhorom song chipu pepin pen kachingki kachethan ponalong nang kachetong dun petchia phansi Forum for Hills Autonomous State Movement atum pen pachini pon hamren pen nang kilo berta Mahadev be report Karbi Anglong News Channel ele segmen ini Aphan Kapalongji pon jadi tum la Forum for Autonomous State Movement tu labangso reception committee lu tum seng pon dok kasi labangso reception committee ke lu tum lai non ke bang gitari kora thom labangso kapitun dia Aphan sing lu tini ni pon labang sini lu tum reception committee pen lu tum kaddo kave labangso ni Aphan gitik pon ani lu tum itu Rong itu mate tum intellectual ke tigiding la pen dia retirement ke sakui kedeng atum do lai hoi tum do kasi lahai hoi laso ani tum kachuningi kachupa teng pen tari korai ni thom ani ni tum long ke bang pe ji Aphan ni tum vision committee hin pen chuningi perfect lo kasi itum labangso forum pen ni tum kachuningi bang lalo Hemprek ke hang ningkan thongkep ke pleng ne han kam tikep ke pleng ning an pleng tang lo kasi labangso ke pleng ho to anta itu tum so Hemprek kalong ke hang long no anta itu tum long so Hemprek yang ham sarkar tum tai di tum phanta no anta itu tum phan as mission itu pe dalang so posi ke damtang jakhong chiklu ni phai tarik kre share ni di tum phan kardang long ensilara tum phan mission itu tum phan isi lamcak ipondo kasi labangso lamcak along itu tum labangso alamcak along ikipia join pen itu tum labang laso elen segmen hingi amai kepada dunia pon petik pon lagi tum forum pen kasi non ke bangi taring ko lagi thomani kasi itu methang asai lo pura cuma thasi itu methang me akam chili kok ten labangso kaching bai ting sai long ke bangi Aphan kadu ka Aphan tan ni long decision committee pen kachung ni padikrin lo kasi ini tum yongsi mesen pen durapek theke lapen apply isi do theke pulote Hemprek long ya bang esungrongi lasi ini tum ning si pen durapen nai khai chipunang ne kurjon chipunang ne lapen ke ini tum dak throm chipunang ne kasi itu labang suamaya long ke itu pacun pamisi pacun nai kasi kadu ko Aphan tuli report bego pasorni ya bang ke ini tum ada pajiket kan ini tum citong nai pasorni bang ke sentence pasorni bang pacun dia sini Inten dat dasar dengan district along itu bisa kita inten media sila inten atau ada di partai kasi muafi ini tu ke laso mailong itu deh potong pan ansita dia itu laso mailong kayak deh bang ini dan ini kasi itu non badua itu sudah laso mailong nang pen labang so Hemprek ke hangalong tu pisi ni itu gimana pisi ning kecepat lang lima muafi laso kamatha along lo kaprek kan ini dia Aphan masuk kan sini di sini lo kasih ladak ini tum prai ada ke mesin intelektual kiting lapen kiri tum ASEAN tatuji lapen kiri tum MP MLA tum tatu aji kasih dak la labangso kacing waya long ke ini tum mesin pen Kapalongji kasih tum rat kado ka wedum ta adim pe menai kasih labangso hola aso kacing waya long ke ini tum kaprek itu mathanang ne lake only lagi Hemprek ISU Aphuthak sing lagi la posi kado ko peta chumini lo sorni bangke itu stong pet nang posi nili hinpen season committee presiden hinpen atau itu peta chumini party lo kado
Ram Singh Tokbi arong Arwada tumpen local MSc mate Karbianglong Education EM Richard Tokbi Aphan Kachoro. Lasonsi lakha inkoida trok dua bargri MSc constituency ke parlo dathora PS ke parlo Rong RA Ram Singh Tokbi arong Arwada tumpen EM Richard Tokbi Aphan aninga klongpen Kachoro pajerpon. Ate isi arong ajo pulotangte kedam ke wangaphan atowar ke mesen atowar dowek nang chipura Ram Singh Tokbi arong arwadatum amina atangkapen towar selampon bom unahut education EM Richard Tokbi Aphan setame nang chirap dunwek thapusi birta palesi EM Tokbi asang ho setame inglong atokano arwada phanta kanghon pachetang penajok nini aparman JCB pen towar Kasilam Aphan Cherab Dunlo. Lapena jok hadak kedo Arwada tumpen EM Richard Tokbi Aphan nilitum akedor deahut lapuson aning kemepen nang kacherab dun thekapot ning aklongpen kachoro pajerpon rinti. Lapen anparta dagdua barguri VDC chairman Sarkoy Rongphar Lapen Dalamara town chairman Mongol Singh Terang atum setame bangso atowar kaselamalong nang kacherap nang kacheto dun thekapot Ram Singh Tokbi arong Arwada tumpen puthot alang litum aphan setame lapuson nilitum akedor de kephophe hut nang litum ning kemipen nang kacherap dun thekapot pusi kachoro pajerpon rinti. Lapen puthot Ram Singh Tokbi arong Arwada tumpen non kedobom Karbianglong Autonomous Council Kacharipon Manpeng Kangtui Lapen Kethinai Lapen aning keminai abangphu CEM Dr. Tuliram Rong hangaphan setame nelitum akedor de along nang chirap dunwek thapusi tuning ripontu Lapen dak local MSc mate EM Richard Tokbi Lapen dak dua barguri VDC chairman Sarkoy Rongphar Lapen Dalamara town chairman Mongol Singh Terang atum setame puthot nang cherap dunwek thapusi ning aklongpen tuning ripontu tangte alang litumpen kaning chepon alam thile angtonpen arjuponik sinang dua barguri pen Edverson ko report Karbianglong News Channel Nilimen Robinson Tokbi ni di Ram Singh Tokbi rong emate ra gambra lo GB lo ini itu mendak peranti Aphan nami tum nang tuhang lam Aphuthak padak kan nili aprang si kadom pingtung perang ke bitung tum phan nadar li tung chopa tek benang kumri thai kapot aprang si li tung ka chopa mate ke pachini ye lam thele poelo ni tula bang so to war ka selama long stame akachira pechetadun ke do mate ni tung chuni ridun pen nagi pipi dun thek tum phan anai tum chuni ri pen pane pachini lo choro paji lo aprang si ni tung ching honai local MSc mate idus Karbianglong Education EM sa Richard Tokbi ni tung phan ala pilopudai ho BDC chairman ton chairman tum nang ping kharateng pen litum chingki than pen chairman tum sta meri tum phan ping khat ping lar pen litum puthot labang so EM phan pali ni pulo ni tum lapsan lama kam ni claim pen EM long pali lo labang so EM na tameri tum na kerap nang payu don lo nini phanan nang kerap payu don lo poisan me non labang so atuwar ke selama long kitang ti kidolang along sami puthot alang litum council cari bitung terutama nang cerap cetudun po mate labang so Ram Singh Tokbi arong kedam ke bang siksak ke tepi ke ko ga jok ni tum siksak o tuwar pe jok ajat ke asai reclaim tami ke dam cheng ke phocheng ke tuwar lang si le rok ti po la hen lo litung siksak nai ke la si dak ni tum local atuma sami churu intung akai Mongol Singh Terang town chairman lo akola pen do aprek tum dami netum long bipal ke claim tum bani tum cherap dang dolo la pen local amate town BDC chairman tum tum han asap so kerap dolo pote me non netum puthot ke chini ri tung ka pachini kang tung thu bang ke la som ya hoi pen ban chilun tum ke dam tang tam rap lo pote me non ki ba yilang sami itum Karbianglong Autonomous Council mate Dr. Turang hang CM sar hen pesami labang so rong Ram Singh Tokbi arong ke dam chia towar ke selam ke tang telong setami nanga patang dun jia phansi angka cerap dun thegi phansi litum lasami ja bitung me chuniri padikrim lo none tum ke klem nang go olang labang so twal ne tum da thek long lo aprang towar pen te non towar ke asap so angdai cha so si tum thek long la si la son twal patang pe phan litum arni nang olang lalu turam Dr. Turam hang sar phan chuni ring tungke
อันนั้นตุ้มก็ตามตั้งตาแล้วนั่งกระบงสกลงเสียกระมุม โอ้ละส่วนเลยตุ้งดำตั้งแต่มีผู้สิจิรับชิดเบลโลอาใคร MBC สารริชาร์ดทอกบีกันนี่เด็ดดูบอมติ๊กแต่มีตัวละสิจิรับดุนบอมโลอากว่าปรางล่างลีกิโถเชงนี่ก็ไม่ได้ตัดผู้สิดุนโลหลานโจเลยลีปัจจุบันนี่ลีรองสารห้อยเป็นมาจีนลำที่บังเก Juru parpik lo, prangsi nil tumpan JCB nini paman nang pido na pot. Ngadata, ngatawa leng pigajok, ni tum cepat tang heda lo lasi. Karbiang long nong nam jethang klung mate ni tum along ASEAN Dr. Tuliram Rong hang alang li phanta Aphuthak. Juning ridungang tung mang ke nilik tum atawa nang rap vek tha ang patang vek pi vek tha pusin nilik tum juning ri parpik lo. Lapen anisi Rong khat meeting along stame nilitum hoi pen memorandum pidun lo lang lisiam phan panong si lasi nilitum phan laso memorandum lang pen nilitum hanang ravek tha laso alam ka tining riji bangke CM tiram rohang Aphan si nili chuning riji pu Aphuthak laso tuar tangte non ni throk bak am lem lang laso tuar nai patang da ji Aphan bangke lang li phan si chuning ri parpik la laso non na chira don bang phu bangke Richard Tokbi lang di nang chira bon lo lasi non nitum laso tuar bonai bong sa Aphuthak nitum lang li nang chira don chitu sitame un e cholo ala sa Aphuthak na padun da ji phan ke lang phan ta churu parpik la เป็นมองนำว่าจะทางต้องโดนโน้นมาดิจิตอลเนี่ยดิจิทัลตกดีเป็นดักการบอกที่ตลาดเนี่ยเราทำอะไรนี่แหละแต่ตัววาระลงในตัวพันว่าสมัครบ่มอุณหภูมินังชิรับดุนพลังวัน Ahok lo sa lagi nang sirap dun lo nilit tuman ing long atok ando karbia tum kang hon ka jin su du nangi pulo bang nang sirap dun lo nilit tum nini apar man ke nang pidun lo la se ning klong ning kang sampen churu parpik lo la lang li phan bang ke ning ri kang tung alam bang ke la pulo Tuliram Rong hang CM tuli EM pulo bo Aphan alang li phan tami ju nilit tum ladak Rong at iya hawarara long pen nilitum tuwar ke bonai ke tangti chot dolang la sia lang li phan ni trok mani pho pen aparman ninga klong ningang sampen alang li phan pas ninga ri churu alam lo nang rab dun asonti nilitum rong pen ka chirung ta un ede lo pen alang li Richard Tokbi sita nang rab dun sita pleng pli chot lo la so ke pa pleng ja phan alang li man peng ke du lalang li man peng ke thene Aphan sinili tum Aphuthak chuning ri thulo la si nang rab dun asonti ninga klong pen churu parpik gi pusini li hin pen chuning ri iglo pen chuning ri kang tung alam thigela pulo Aphuthak la lang li Richard Tokbi sita mi aprang ke dam tang ta nang rab dun lo nang pidun lo ning kang sampen churu lo sita mi akonon tala son thak tang te chot lang pura lang li tum kang hon ka jen su pen ko ni rab dun thuti pusini li hin pen ka chuning ri kang tung alam thigela lo Pinye berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak mi